Kona-ba estrada Baguia kotu, sin, la'ós kotu de'it iha Baguia, iha fatin barak kotu. Ami tékniku sira bá halo levantamentus, ponte, buat ida ponte kotu be, ha'u la'ós dehan ita ohin kotu be aban ita bá halo ona. Ita presiza halo estudu, presiza halo dezeñu didi'ak, depois mak ita bele halo ponte. Ha'u mós akompaña hela iha média sosiál, haree katak kestaun ne'e grave, iha fatin seluk tan, ne'ebé ita hadi'a hela, ita primeiru, agora saida mak ita halo agora, ita buka fali para halo alternativu ne'ebé mak sira bele utiliza para temporariamente, komunidade sira bele iha movimentu nafatin, mas ita halo dezeñu para atu tau ponte ne'ebé mais permanente ba aban-bainrua ninian. Ohin deputadu Joaquim temi mós kona-ba manutensaun ninian, ne'e osan ne'e tau iha Ministériu Obras Públikas ninian, ne'ebé sin, ami tau matan hela ba ida-ne'e, tanba valeta sira nakonu, maibé tanba ita hotu akompaña, udan boot hela, ita bá ke'e ho tempu udan ne'e, kuidadu. Monu daudaun, ke'e ho sorin, monu daudaun ho sorin, buat sira-ne'e hotu, maibé la'ós dehan katak ami husi ministériu lae, ami servisu hamutuk ho JICA fó hela apoiu tékniku para haree atu halo manutensaun ba estrada sira ne'ebé monu, la'ós de'it valeta mak kotu, rai monu, rai halai, pontes, buat sira-ne'e hotu, ami fó atensaun másimu hela ba kestaun sira-ne'e para ba movimentu entre munisípiu ba nasionál, nasionál to'o subdistritu sira bele la'o di'ak nafatin. IGE mós bele iha fatin balu apoiu ho IGE nian, hodi loke estrada alternativu, foin daudaun husi sa'e ba Bazartete nian ne'ebá mós kotu, buat sira-ne'e hotu, ami buka alternativu para iha mós Luro, kotu, ne'ebé agora daudaun sira komesa loke alternativu para bele prosesu ne'e bele, komunidade sira bele hetan asesu nafatin kona-ba buat sira-ne'e hotu. Eviksaun nian ohin ha'u responde ona. Kona-ba deputadu Florentino ohin hatete kona-ba bandidu kualidade. Ha'u sente katak ha'u mai ko'alia tiha ona iha ne'e. Señór kompañia bandidu kualidade mós ha'u haree katak nia mós responde ona. Nia hatete katak ninia, ami tanba prokura mean ne'e, ami la bá husu dehan katak kompañia ida-ne'e ligasaun ho nia avó, nia tiu, no nia banin, no nia saida, ami la husu ida-ne'e. La iha kritéria ida, la iha lei ida haruka ita atu husu tuir buat sira-ne'e. Ita husu de'it mak kompañia ne'e iha kapasidade, iha osan, iha ekipamentus, iha esperiénsia, nia bele halo. Agora, tun tiha bá mak dehan, oi, ne'e sei ligasaun família ida-ne'ebá ida-ne'e, ha'u ida-ne'e, ha'u labele buka tuir, atu haree tanba ne'e servisu boot ida. Porventura, mas, prontu. Ne'ebé, ha'u hanoin, señór deputadu depois maka husu tuir took bá, ba ha'u la iha problema ho ida-ne'e, mas em princípio katak kompañia ida naran hakerek bandidu kualidade ne'e la mosu iha projetu iha Uatulari ne'e la iha. Kompañia ida naran bandidu kualidade ne'e la iha. Karik nia família ha'u la hatene. Tanba ha'u la bá husu tuir ida-ne'ebá. Agora, ohin, deputada Florentina temi mós kona-ba estrada ba Hera, sin, ita foin daudaun ne'e deputada sira maka husu SEATOU tun bá para atu loke dalan, ne'ebé sei sobu hela, sei sobu hela, sei buka para hamoos fatin sira-ne'e ba estrada sira-ne'e, horisehik ha'u la'o hela iha ne'ebá, estrada bele asesu husi ne'e, mós di'ak liu bele asesu mós husi Hera ninian, tanba alternativu ida iha ne'ebá. Klaru katak ita halo estrada ida, rai-uut sei iha, mas rai-uut sira-ne'e ita buka para, tanba obra ne'e sei la'o hela, rai-uut, klaru, tenke iha duni de'it, mas iha faze ida ne'ebá, espera katak dezembru nia laran, obra ne'e bele hotu, deputadu sira la'o bá mai karik, kareta labele fo'er tan. Kona-ba projetu iha Lautém, Lospalos nian, uluk ba lansamentu para asina kontratu, tuir ita-nia lei, depois de asina kontratu, tenke haruka ba tribunál, durante fulan ida para halo hetan vistu tribunál nian. Depois de hetan tiha vistu tribunál nian, ita iha fulan tolu ba kompañia hodi halo mobilizasaun. Halo mobilizasaun, buka fatin para tau sira-nia akampamentu, buat sira-ne'e hotu. Ha'u fulan kotuk mak ha'u bá to'o iha ne'ebá, haree katak sira foin mak halo clearance, para tau akampamentu, programas buat sira-ne'e hotu, sira komesa hahú ona halo ona. To'o faze ida ikus, faze ema bolu dehan stick out. Estrada ne'e luan, to'o ne'ebé, monu kloot ne'ebé, ne'e buat sira-ne'e loke sira haree hotu ona. Ne'ebé prosesu ne'e la'o hela. La'o hela, tuir hela kalendáriu ne'ebé mak aprovizionamentu ezije. Ne'ebé la iha buat ida tarde iha ne'e nian. Ohin, kona-ba ponte kotu iha rurál, sin, ida-ne'e mak ohin ha'u responde tiha ona, katak ponte la'ós kotu iha ne'e de'it, mas iha fatin barak be ami tau hela, balu kona-ba muru protesaun sira mós monu. Monu tanba dala ruma udan, ita la prediksi katak udan-been tinan ne'e barak duni, boot duni, ne'ebé mota sira-ne'e dala ruma la ita haree la hanesan mota hanesan fali tasi. Sobu tun, sobu sa'e, mas ami nafatin servisu maka'as para evita labele iha estragus karik mós labele estragus ne'ebé aat liu. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e mak ha'u bele responde ba distintu deputadu, deputada sira hotu. Ha'u fiar katak iha buat balu ke ha'u ketak la responde karik, ministru MP iha buat ruma atu hato'o, ha'u hanoin ha'u fó fila fali. Obrigadu barak. Ho permisaun Primeiru-Ministru nian, Exelénsia Prezidente do Parlamentu, Vise-Prezidente, no kompozisaun da meza, distintu deputadu sira hotu. Exelénsia Primeiru-Ministru, kolega membru governu sira, rona-na'in ho povu doben iha Timor tomak ne'ebé mak ami hadomi. Ha'u la ko'alia barak, atu responde de'it ba distinta deputada Maria Angelina sobre projetu ICC, International Convention Center. Primeiru agradese katak iha lansamentu ne'e, iha deputadu sira lubuk ida mak bá partisipa. Agora, projetu ida-ne'e, ohin komu ita mai atu ko'alia asuntu retifikativu de'it, ne'ebé ha'u sei la esplika ba oin-oin, mas komu ita-boot husu, obrigatóriu ha'u-nian, hanesan membru governu, hanesan ezekutivu ida, esplika ba ita-boot sira katak projetu ida-ne'e, projetu ne'ebé maka iha interese nasionál, rejionál ho internasionál. Nune'e mós konfiansa rejionál. I dimensaun projetu ne'e dimensaun pasadu, prezente no mós futuru. Iha sosiokulturál, nune'e mós sosioekonómiku. Atu responde ka atu esklarese di'ak liután, ha'u nu'udar ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku ho turizmu ambiente nian. Prontu, haree tempu própriu ba prezidente parlamentu ho distintu sira hotu, ha'u prontu ho prezidente CAFI, ho ministru planeamentu, ho ekipa tomak, atu mai esplika ba uma mákina ida-ne'e, ba ita-boot sira, para detalladu iha futuru mai. Ne'e de'it mak ha'u bele esplika ba ita-boot sira. Muito obrigado. Distintus deputadus, ha'u hanoin esklaresimentu já está claro, ita hakat, prepara ba hakat ba votasaun por kada ministériu. Ainda tem? Oh, sim, ainda tem. Por favor. Yeah. Obrigadu, Señór Primeiru-Ministru. Señora Prezidente, Vise-Prezidente sira, bondia ba distintu deputadu sira hotu. Atu esklarese de'it katak Fundu Infraestruturas no seu todo mak sai 60 milhões, ne'e informasaun klaru ita-boot sira. Komu ita ko'alia espesífiku ba obras públikas, 60 milhões ne'e la'ós obras públikas nian de'it. Obras públikas ko'a mak 23 milhões 333 mil. Ida-ne'e mak sai husi obras públikas. Maibé atu hatete katak, depois de ko'a tiha 23 milhões, obras públikas sei 81 milhões para bele ezekuta projetu sira ne'ebé ke agora la'o daudaun ne'e. I obras públikas, projetu em curso, iha 218 projetus, ameasa sai husi 119 projetus, no totál de 12 milhões e tal. I projetu foun iha tolu, ameasa sai 1 milhão e meio. Projetu ne'ebé ke sei faze preparasaun, aprovasaun atu bele la'o. Husi 284 projetus, sai husi 186 projetus, 8 milhões. 8 milhões ne'e ameasa sai husi 32 milhões, ameasa sai 8 milhões, sei iha 24 milhões. Portanto, em geral, no seu todo, husi Obras Públikas ko'a 23 milhões, ne'ebé sei iha 81 milhões para bele halo jestaun interna, hodi bele rezolve ba se pagamentu ruma iha, projetu foun iha, ami sei 80 milhões iha saldu para bele la'o. Mas se ita haree ba trend ezekusaun iha Fundu Infraestruturas nian, to'o agora, dezde uluk to'o agora, ninia trend mak to'o másimu bele to'o 78% husi alokasaun orsamentu. Agora se ita liga fali ba ho 60 milhões ne'ebé redús ne'e, ita redús 20%, portantu sei 80% no seu todo ne'ebé ke sei hela. Portantu ne'e, ho situasaun udan, às vezes iha problema terrenu, buat sira-ne'e hotu, kompensasaun, ami sei bele garante katak sei bele ezekuta sai. I hanesan ohin dehan, Obras Públikas nian 80 milhões, maibé tenke mós tama ne'e, mas mós mai ne'e husu fleksibilidade para bele halo jestaun interna, ba transferénsia entre programas, ba bele ezekuta, bele atende ba pagamentu ba kompañia sira ne'ebé ke kuandu husu pagamentu mai Fundu Infraestruturas. Hanoin husi hanoin parte mak ne'e, orsida to'o Fundu Infraestruturas sei bele diskute em mais detalhe, para ita bele hatene, ami bele esplika di'ak liután ba ita-boot sira. Hanoin mak ne'e, Señór Prezidente, Primeiru-Ministru, obrigadu barak. Senhor Primeiro-Ministro. Entaun, distintus deputadus, ita prepara ba vota, tanba ne'e pedidu esklaresimentu, já não vou dar mais palavra. Prepara ba vota ba Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério do Ensino Superior: a favor 42, contra 0, abstenção 23. O orçamento passa. Ita hakat ba Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Ministériu ou MACLAN ninia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23, ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Ministério das Obras Públicas. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba MOP nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23. O orçamento passa. Distintus deputadus, são 11h15, ita bá break, ita fila hikas daqui a 15 minutos para continuar. Muito obrigado, Senhor Primeiro-Ministro, ita iha break 15 minutos.